Mimba, pohon berdaun hijau dari India yang bermanfaat di tiap bagiannya, yaitu kulit kayu, biji, akar, bunga, buah, terutama daun, yang telah banyak digunakan sebagai obat herbal atau ramuan tradisional. Mimba bersifat antioksidan, anti jamur, antibakteri, anti mikroba sehingga bisa digunakan untuk mengobati tukak lambung, mencegah kanker, mengusir hama, menghilangkan kutu rambut, mencegah penuaan dini, meredakan asma, nyeri peradangan, sembelit, batuk, mengobati diabetes, sakit lambung, gangguan pencernaan, infeksi saluran kemih, penyakit periodontal, dan meningkatkan kesehatan organ hati, sistem imun tubuh, mencegah penyakit jantung, serta baik untuk tulang. Cara memanfaatkannya sebagai 1. Penyembuh luka, dengan meningkatkan respons inflamasi dan pembentukan pembuluh darah baru. Buatlah pasta dari daun ini dan oleskan pada luka atau gigitan serangga beberapa kali sehari sampai sembuh. 4. Mengobati jerawat. Dengan menggiling beberapa daun mimba, dibuat pasta lalu oleskan setiap hari sampai jerawat mengering. Segala jenis komedo, bintik hitam dan bisul kronis pun bisa lenyap oleh olesan rutin pasta ini. 5. Mengatasi bisul telinga. Cara mencampurkan beberapa helai daun mimba dengan madu, lalu teteskan ke bisul telinga. 6. Mengobati berbagai gangguan kulit. Campuran kunyit dan pasta daun mimba bisa mengobati kulit gatal, eksim, cacing gelang, dan penyeringan lainnya.